العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على إمام الحرمين وسيد الثقلين وحامل لواء الحمد يوم الدين سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد ما ذكرك الذاكرون ولك الحمد ما غفل عن ذكرك الغافلون. الحمد لله الذي عز فارتفع وعلا فامتنع وذل كل شيء لعظمته وخضع وأنزل السحاب فهمع وأنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. عباد الله، أطيعوا الله تعالى فيما أمر، وانتهوا عما نهى الله عنه وزجر، وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم، فلعمر الله حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر. وصية قرآن كريم ده هاتيل سرما فرض كرن النفس خود كم وقريبرا. يا أيها الذين آمنوا، يا قلي خدان بهوري وإيمان، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. هيا وش خدت على هبي، هيا خدت على شو هبي حفظة وجخراب وباطل بك. دس بيك دا أم دعات مش خدت على عز وجل بيشتي حمد وثناء صلاة وسلام سر رسول خدا جناب محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام. أم دعات مش خدت على مرتبتها صحابية هيجي بلندك خدت على راضيبنا خلصا ووربك آمين. از وصيتا تقوى الخوجت كم قري خدان بهوري. أهل إيمان براي مسلمان، نخوشيك بلا بوية زمان مدى وزمان بري مدى اف نخوشي تختورا درمان وين ديتيا النخوشخانة درمان جيرا پیدا نبويا حكيم تختورا درمان جوين خوشيرا نديتنا درماني وجه علاج خانه تنيا اجزانا درماني پیدا نابه. اف نخوشيهان وكا ميكروبك بلا بو كتلاشي امتي بو قانصير نافي وين خوشي بعربي تيقوتن الحسد وبكرمانجي شعف نباري يان تيقوتن زماني ما خير نخوازي شعف نباري وخير نخوازي نخوشي كتهستي أمتا محمد. تبيبيني إنسانك فقير بو تبزاني دجمني وي حسودي شعف نبار در حقي وي دهنا. إنسانك نخوشي كت زاني بسبب وي شعف نباريا جيراني ويا. إنسانك درد وبلاد لاشي وي دبلا بو تزاني بشعف نباري جيراني وي جبراي وي خلقي وي كهايدا. كي بو سبب بو آدم هات جنتي آفيتن سبب وي شعف نباريا تجمني خدا شيطان لعين بو. كي بو سبب بو يوسف آفيتنا نافا بيري وچولي سبب ويناكي وصدم ويناكي شعف نباريا دهبراي وي بو. كي بو سبب بو كشتنا عول ويا كمين روي دنيا چه بويا بو قابيل دست خود ریش کر برای خوهابیل علیه الصلاة والسلام جیانا ویش دست داو کشت سبب وینا که چعف نبارية وحسدية. اف حسدية هاكري مسلمانا وقتی بلا بي مخابن خيرات خوي ومقصة لأن مقصة بوري كردكي مقصة إيمان كردكي. أمي ورن سنة حبيبي خدا بچقاس پیغمبر امشیار کرنا در حق وی نخوشیا هاندا و گوتیه من من قاتل خم قاتل. حديثا يا كمين إمام أحمد إمام ترمذي إمام ابن حبان روايتك جناب أبو هريرة. أبو هريرة خدت على جرازي بجيب پیغمبر گوتیه صلى الله عليه وسلم لا تجسسوا جاسوستي مخبرتي لفنكد عيبها بدون شوبينا كيمانية بدو بلا نكد براي. Birayê xwe teqîb nekin. Wela tehasedû. Bila çavnebarî, xwêrnexwazî ba we çênebê. Wela tebaxedû. Bila kîn û kîndarî bi we re peyda nebe. Wekûnû îbadallahi îxwana. Birayê hevdû min di riya Xwedê Teala Ezze we Cel de. Ev lefza Îmamê Îbn Hibban e. Îmamê Ebû Dawûd sunnetê xwe de rîwayet kir Ebû Hureyre bijê pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam li xwe şiyar bin miqate bin ji nexweşiya çavnebariyê îyakum welhesed bi xwe miqate bin ev nexweşiya xêrnexwaziyê bor çênebê fe inneha lhaliqa ew ya kurt e got kurt çê ya Resûlallah got pot qusênê lakin Ne porê diqusênê, îmanê diqusênê. Wellahî hesûdî û çavnebarî ya karê çiyakê ji xêra winda ke. Çiyakê ji xêra hesedî karê winda bike. Resûlullah aleyhissalatu vesselam wek hedîsa Ehmed rawiyê hedîs Zubeyr ibn el-Awwam Bijî Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem, Dabbe îleykum da'ul umem. Ew nexweşiya ku di nav ummeta Îsraîliya peyde bû ket nav we jî. Dabbe îleykum yanî kete nav we de. Da'ul umem nexweşiyê ummetê berî we. Got me got ya Resûlallah ew nexweşî çi ye? Pêxember got, Çavnebarî û kîndarî, El-hesedu wel-bexda. Ev her du nexweşî tenê kefîl in ku însan îflasê xê ti xêra jêr nehêlê. Lakin gelî bira, hesûdî şirûtê wê hene. Eger tu bêjî kêfa min ji yekî re nayê em naxwazin malî wî çêbê. Hesûdî wextê di qelbê te de bê, zimanê te nebêjê û diyarî nebê laşê te, Xwedê Teala bi emelê qelba nagirê. Îlla nîfaq û kufr di qelb de pey te bê, ev koktek îmanê qebûl nake. Hesûdî, xêrnexwazî di qelb de bê, tu bi zimanê xwe nepeyivê, tu ji alemê re nebêjê, şîkayeta wê neke, înşeallah Xwedê Teala li te nagirê. Em gereke tedawiya xwe bikê ji vê nexweşiyê. De werin pevre gelî misilmana em bizanin hesûdî zimanê şer'a îslamî de çi ye. Li gorî ola îslamê Îmamê Cercanî kitêba Te'rîfat bêje El-Hesedu temennî zewale ni'metil mehsûd yanî xêrnexwazî dibêje ji xêra Xwedê re ev ni'mete hat nebê qismetê vî. Gotineke me kurmancî heye lê me'el esef mixabin ne baş e. Em bêjin Xwedê Teala nehka diê bê diran. Ev gotina hanakê weke dibêjî haşa Xwedê Teala nezan e û mal daye vî. Ji vî ewkê ulemayê terîqê cem îmamê Ebulleyth Semerqendî kîtaba Tenbîhul Gafilîn. Bêje, însanê xêrnexwaz û çavnebar dijminatiya Xwedê Teala kiriye bi çar awa. Çar cara dijminatiya Xwedê Teala kiriye. Ew ê ewil, ev însanê ha dijminê vê ni'metê ye. Bêjî ev ni'met gereke niha nebe qismetî vî. Çima malî vî çêbû? Çawa erebayî çêbû? Çawa xanî çêbû? Dê feqîr bû? Çawa dikana vî çêbû? Bû dijminê ni'metê. Ê dijminê ni'meta Xwedê bê, Dijminê Xwedê jî ye. Ya dua, nerazî ye bi qismeta Xwedê Teala dayî ebda. Ehum yuqsimûne rehmete Rabbîke. Xwedê Teala bêje pêxember me ew ê rehma min bela kin, ew ê rizqê min bela kin. Rizq li Xwedê ye. Însanê nerazî bê belakirina Xwedê Teala ji rizq re û ji exlaqa re dijminê Xwedê Teala ye. Ya siya ku însan dijminatiya Xwedê Teala dike, dijminatiya wî birayê misilman dike û dixwazî ew ni'met li ser nemîne. Û ji îmanê ya mirov xêrê ji xeyrê xwe re bixwaze û ne ji îmanê mirov xêrê ji xeyrê xwe re jî nexwaze. Ya çara ulema dibêjin însanê xêrnexwaz bû birayê şeytan û hevaltiya wî kir. Çunku Ruhnahiya çavê şeytana ku xêr li însana newê kirin. Û zaten şeytana hesedî Adem heta ku Adem bû sebeb jê re û bû mel'ûn heta roja qiyametê. Îmamê Muawiye Xwedê Teala jê razî be. Dibêje her kesî ez karim razî kim îlla însanê xêrnexwaz û çavnebar. Bêje rehet nabe heta ez li îflasê nekevim. Yanî însanekî feqîr karê. Yekî ji te xêncî dikarê razî kê. Ema însanê hesed pê re hebê wel'iyadu billah razîbûna wî zor e heta til îflasê keve. Hinga bî o xweş ez rehet bûm. Heta bîne til îflasê keve. Îmam Ibnul Qeyim kîtaba Bedai'ul Fewaid bêje însanê xêrnexwaz û însanê çavnebar ew hesed pê re heyî. Bêjiyê wek şeytan e. Heqîqeten ji cemaeta şeytan e. Çunku şeytan û cemaeta xwe naxwazin xêr li ummeta Muhammed û ehlê îmanê bela bê û ew jî eyn wê şopê dişopînê. Ew eynin wê şopê dişopînê. Hûn ulema dibêjin me nedîtine tu însanê mezlûm, tu însanê zalim bezlemîşê însanê mezlûm be. Wek însanê xwedan hesed. Yanî xwe dikê feqîr, xwe dikê mezlûm, halkî zalim e. Qisetek û rîwayetek ji Îmamê Ed-Dimyatî kîtab Ed-Cewahîru'l-Lu'lu'îye. Dibêje ev alimê bi qîmet şeytan hate mala Fir'ewn. Li deriyê Fir'ewn de. Fir'ewn got kî yê? Şeytan got me tu nas nakî û te gotiye ez Xwedayê we me. Ev çi Xwedayê ku alemê nas neke? Got ez şeytan im. Got derbas be ya le'în. Hat jê re got got ya şeytan. Got ser rûyê dinyayê, Fir'ewn dibêje, ser rûyê dinyayê ji min û te pîstir hene? Fir'ewn got belê. Ê got hesed bi wa re heye. Got çawa tu zanî? Şeytan got yekî hebû, însanek heye, got tiştê xirabe min got biya min kir. Min çi gotiye biya min kir. Got rokê min gotiye ya benî Adem heqî te li min heye û te biya min kir ka ji min tiştekî bixwaza daxwazkê bi cî bînim. Got ya şeytan got çi ya? Got cîranekî min heye çêleka wî heye dixwazim kerê çêleka wî bikujim û tu min jê rehet bikî. Şeytan got ez nikarim. Însanekî li mêşkê re qewetan pê tune ye. Hema şûna wê de ez ê dih çêleka bi te dim. Got nexêr. Ebeden ez rehet nabim heta çêleka wî nekujê. Got şeytan min zanîbû û ev ji min û Fir'ewn xirabtir e û pîstir e. Wel'iyadu billah. Kitab û Hadaratul Udeba sê însanê xêrnexwaz gihane hevdu. Got gelî bira got ka em binêrin kî ji me pîs e, kî ji me pir xêrnexwaz e û çavnebar e. Ê ewil got ez ê, ê yekemîn got ez ê. Got bêje. Got ez naxwazim kes xêrê ji min re bike. Ê duwa got wele tu baş î, tu salih î. Got tu çawa yî? Got ji te xirabtir im. Got ez naxwazim kes ji xêrê ji kesî re bike. Subhanallah. Kes xêrê ji kesî re bike. Êziya got ha ho. Xwedê hûn her du jî weliyê Xwedê ne. Ez ji we her du xirabtir im. Got ya te çi ye? Got ez naxwazim kes xêrê ji min re jî bike. Wel'iyadu billah. Wel'iyadu billah. Ev çeşîtê han alametê we hene. Alametê însanê xêrnexwaz çi ne di em ji we xwe biparêzin. Ev gotina ha cewaba wê cem îmamê Wehb îbnû Munebbîh dibêje ji alametê însanê xêrnexwaz li ba te zimanşêrîn e û li pey te paş gotina te dike û tu bi kevê belakê bî oxiş elhemdulillah. Hin hene dixwazin musîbet ji alemê xilas nebe. Feqîrî ji wan xilas nebe. Êş û bela ji wan xilas nebe. Ev na ne ji alametê îmanê ne. Ne ji alametê îslamê ne. Gelî musulmana ez ê vê xutbeha dawî kim, vê gotineha û vê qisseta dawî bê çiqas ibretê dê û çiqas însanê xêrnexwaz dawiya bibîse. Ev gotin Îmamê Ebşîhî kîtab El-Mustatraf fî kulli fennin mustagraf. Hakimekî ji hakimê dinyayê hebû. Wezîrî wî jî pir însanekî xêrnexwaz bû û çavteng bû. Yekî feqîr şîr difirot û digot, Uşrubû l-helîb we sellû alel-hebîb. Got şîr vexwin û selewat li ser hebîbê bi xwe pê Muhammed bidin. Evê hakim aşiqî wî bû. Anî mala xwe û qedr û qîmet û rûkî xweş. Evê wezîr got Xwedê evê cihên bigire. Ez pêlanekê nedînim. Ez vê ji dîwana melik dernexim ev ê cihên bigire. Babû çi kir? Ew ê feqîr anî mala xwe û xwarina wî tijî sîr û pîvaz kirin û gotiye ya ehlê Xwedê sibe tu çûyî dîwana wezîr melik devê xwe bigire, pozê xwe bigire bila bê ev bêhna nexweş neçiyê. Subhanallah gotineke erebî heye bêje însanê çiqûrê ji birayê xwe re bikolê wê têkeve wê çiqûrê de jî. Ya xirab neke ji ya xirab netirse kurmancî ye. Rabû wezîr hate cem melik got melikê min got dih ew feqîrê li ba te û te digot ehlê Xwedê ya û welî ya çi gotin derheqê te got. Û melik got çi gotiye? Û gotiye bêhna devê melik nexweş e. Xwedê Teala hefza min ji bêhna devî ke. Û îro were ba te jî wê devê xwe qepat kê pozê xwe deqene bêhna devê te neke. Melik aciz bû got ev dawiya xirabaşiyê ye, ev dawiya qenciya ku min jê re kirî. Ê feqîr haya wê tiştekî tune ye. Hate wê di devê xwe girtiya. Melik fehm kir. Normal dem melik ku mektûb danî, ferman danî, ew mektûb ê ku di raştî de hezar wereqê zêr dayî da. Raşte mektûbekê dayî feqîr got venekê heta here cem ê xizindar. Tê mektûbê dê xizindar û tê hediya xwe rajiyê de, diyariya xwe. Nizanê yaz kiriye eger xwediyê mektûbê hat şer jê kin bi yek derbê re. La hewle we la quwwete illa billah. Derket wezîrê xêrnexwaz li devê deriya. Got law me hêt saxî, hêt nemirî. Got wele melik mektûbek daye min. Wezîr fehm kir înno proja wî boş çûye û ev însanê ha îkramî bûye. Got ka ji te re hezar wereqê zêr ez ê mektûbê ji dêl te ve bim. Ê got mala te ava, rebeno got mala te ava. Melik raşte wezîr raşte mektûbê bire ji xwediyê xezînê re û ka mukafeata hediyeta min bide. Ku heyran hediya çê va muhr lê daye gotiye wextê xwediyê mektûbê hat bi yek derbê serî wî jê kir û serê wezîr jê kirin ev dawiya însanê xêrnexwaz e. Însanê xêrnexwaz bixwazê nimetê Xweda li alemê wernebin wê ew kîna wî dilê wî bixwe û çavê wî bixwe û zarokê wî bixwe. Û ti carê xêrê di heyata xwe jiyana xwe de nabînê. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel vê nexweşiya ji nav me rake û me cemaetê û ehl îmanê pê mubtela neke. Heta cumueke dî, heta meseleke dî ez dua dikim ji Xwedê Teala me tev de muhafeze ke îmana me biparêze li me we tev de were rehmê. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له من ضيقه مخرجا أهل إيمانه تقوى خدي تعالى خو ودعاء خدي تعالى عز وجل في نخشية مبي مبتلى نكي خدا عز وجل بيجي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. أمي دعاك خدي تعالى دعاء ما وتبدأ قبل بك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. يا ربي بساعة رجائنا بيروز مبارك چه إنسان دستي خبال عرش تهل دستي وغالب نقرنا يا أرحم الراحمين. يا ربي تدعاي ما قبول بك تبلاي سر مراك فين خشي راك يا رب العالمين. تمصيبتها ما نخديني مدى تمصيبتها ما نخنا شعبي مدى. يا ربي كينداريا براي مسلمان نختخي قلبي مدى يا ربي. حفظام خير نفازية بك يا رب حفظام الشعب نبارية بك يا رب. يا ربي مالك حلال بدي ما أرحم الراحمين. مالي فحش وفحوشي منكري ومالي حرام تندم يا أرحم الراحمين. يا ربي شي إنسان رزقي وطنقة رزقي فرح بك يا ربي. تو قناعتي بدي تراضيبوني بدي يا رب العالمين. شي إنسان نخش مبتلى بنخشية دنياي تفا نخشية سرسبك بك يا رب العالمين. شي إنسانك خورت وريا خدي تعالى برداي توي إنساني هداية بك يا رب العالمين. شي إنساني بري بين خشية هاو بري بين خشية تبرحنا خشاك يا رب. بعذاب قبر آساك يا رب. روشا قيامتي تروي ويناك برحم وبركتها خشاك يا رب العالمين. يا ربي في أمتها هناك بسميان وبخدينه يا رب العالمين. يا ربي تبكي قرآن كريم سنة حبيبة محمد صلى الله عليه وسلم ذناف مدى جي قيمته وحرمته يا أرحم الراحمين. يا ربي في جماعتها هناك مرحمت بك تدعاي وقبول بك. Ya Rabbî tu musîbetê wan sivik bike. Ya Rabbî tu deriyê xêrê ji me û wan re veke ya Erhemerrahîmîn. Ya Rabbî tu me ro nakê roja qiyametê binivîse ji ehlê tewhîdê, ji ehlê Quranê, ji ehlê cemaetê. Ya Rabbî çi însanê ku destê xwe hildayî û destê we vala venegerîne, bide xatirê hebîbê xwe ummeta wî ne, hebîbî wî ne ya Rabb. Duayê dawî di cumûete ha de em dua dikin ji Xwedanê Heq, Xwedanê qedrê mezin, roja qiyametê me bênê dîwana cinnetê.